Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV ni Monday to Sunday. Na usikosi kujisubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ni Bujumbura TV. Kila siku nawaletea vipindi tofauti. Kuri no musi twashoboye kurondera umuririmbyi na wose undi muraza kumubona mukanya. Turi hano kugira duteze no vuga umuziki ndundi imbere, turi hano kugira duteze imbere ibikorwa by'abarundi, turi hano kugira tuvugire uwo muntu wese mu byakora kugira azoshobore gutera imbere. Kuri no musi twashoboye gutemberera umuntu yitwa Double J cyangwa umuririmbyi yitwa Double J. No muhanzi amaze kwandika indirimbo zitari nke, no muntu amaze gukora byinshi muri entertainment y'u Burundi. Reka tumuhe kwanza muri Bujumbura TV yo bro. Yes bro. Karibu ndani ya Bujumbura TV bro. Asante sana brother. Aho yumva gute gutembera kwa Bujumbura TV kuri no munsi? Kuri jewe na kamwe kadasanzwe kabisa kubera ni ryambere nkoze interview na Bujumbura TV. Gusa nabara nkurikirana ibikorwa byanyu no munsi nanje mukamwanteye iteka. Ni ibintu bikomeye cyane kuri jewe. Asante sana. Uri umurundi novuga asanzwe aririmba, uri umuhanzi asanzwe aririmba amaze kwandika indirimbo zitari nke. Abarundi bakunze kwibaza iki kintu kubera kuririmba wahora uririmba ntusohora amasanamu nukubera ico kintu. Gituma ntahora nsohora amasanamu ni kubera nta buryo bwo gukora amasanamu nifuza nari bwaronke. Amasanamu abayabaye nari kuyakora ariko uburyo kubera ibintu by'amasanamu birasaba uburyo kandi bigasaba no gukorana no mu director muba muhuza canke wiyumvamwo canke wemera. So nibaza ko ubunye ari wo wari umwanya mwiza kuri je gukora ama video. Double J watanguye kwandika indirimbo kera, mbega nizihe ntambamye uvuga uti izi nahuye nazo mu muziki zamereye ukuntu nizihe ntambamye warahuye nazo mu muziki zitagi kugendeye neza kuri wowe? Intambamye abaririmbyi twamaduhura nazo ni nko gucinyizwa abantu bakaguca intege kwera ugitangura nta numwe ababona iyo uri kuraja bose babona umenga ni ibintu wadukanye nyene uko nyene gusa bukebuka uragenda urabemeza bagatinda bakabona ko ari impano yawe kandi ko ubishoboye. Double J tubwire gato muri e-community service na Bantu Boy ni yihe novuga management kuri wowe ubona uti yimeze neza canke nayo ntiyari imeze neza? Nihe management iri kuragushimisha muri zose? Zose zimeze neza. Yeah. Zimeze neza ndi kuratomora neza. Zimeze neza gute? Zose zimeze neza kubera ziko zituma jewe ngera imbere gusomba. Kuravye ivyo twakoze muri iko byaragize icyo bimariye, byarashikanya ahantu na Bantu Boy ndibaza bashoboye kubona neza na neza tala yanje kubera iko yayishize ku mugaragaro. Sino kwibagira iyo navuye. Je nibaza ko umuntu agenda arakura, umuntu agenda arakenera ibindi bisumba ivyo yahorana. Umva i Bantu Boy bafatiye aho iko yagejeje, nkaba mboneyeho nakaryo ko gushimira iko riciza Runa Amiri Pro na team yose ya iko. Yeah. Double J uri mu bamaze kugirana uvuga nk'amashow menshi, nihe show maze gushimisha kurusha izindi show maze gukora? Show ya Bantu Boy bari bazanye Jux. Tumaze kuyaga byinshi ariko sibyo novuga hanini byari byatuzanye. Kuri no munsi tuze kuvugana nawe kubyerekeye indirimbo yiwe aherutse gusohora indirimbo agizanye n'amasanamu. Iyo nayo si yindi indirimbo yise Uri Special. Kubera iki Uri Special bro? Uri Special ni jambo ushobora kubwira umukunzi wawe mu gihe ubona ko ari special kuri wewe. Kubera ari usanga ari ukundana n'umukobwa ugasanga atandukanye n'abandi cyane, ugasanga umwiyumvamwo cyane kurusha abandi, ugasanga akwereka urukundo rurengeye ubwo wigeze kuronka ahandi. Bisigura ko aba ari special kuri wewe, aba ari umuntu w'amateka cyane kuri wewe. Uri Special ni indirimbo y'urukundo ndirimbamwo amajambo yo kumuhayagiza umukunzi wanje cyangwa umukunzi wawe. Nongera ndamuhumuriza
ku majambo abagenda rumva hirya no hino bamvuga ko jewe ni ibintu nk'ivyo nivyo naririmbye. Hari abariko baravuga yuko yari true story kuri wewe, mbega byo bari byo? Ni true story mugasi mpakiwe kuri jewe kubera true story ni inkuru y'ukuri kandi ijya ni inkuru y'ukuri, ni ibintu vyama vyabaye nawe ndazi urasa umuntu ari special kuri wewe. Hari abariko baravuga yuko ni true story kuri Double J. Je nta na rimwe nigera ndirimba ibintu vyambaye ko sindabiririmba na rimwe, mugabo ndirimba ibintu nzi ko bibaho kandi abanyagihugu bama bacamwo kenshi. Je kubera ndiko nandika indirimbo siniraba jewe, naje ndashobora kuyifeelinga nkumva ati iki kintu kirabaho canke ndamaze kugicamwo, muga reka nongereze mwibi kugira umunyagihugu wese ahari ashobore kwiyumva ati uyu muntu koko yaraduserukiye. Ni indirimbo yagifise amasanamu, mbega kuri Double J byamutwaye umwanya ungana gute canke byamutwaye uburyo bungana gute? Kuca uburyo je nibaza ko nta byinshi nokivuga ko ngira nko kibaza nka management. Hama umwanya nawo umwanya ntiwari munini cyane, umwanya wo gukora amasanamu ntiwari munini. Je ndibaza tournage yabaye imisi 2 gusa, montage nayo yari nk'indwi imwe gutyo. Ni indirimbo novuga ije ihurumbira abantu benshi, mbega kuri Double J ni kihe kintu canke ni yihe shusho iri kwiraguha kuri wewe ubona yuko iyi ndirimbo uri super uri special, ubona ko iza gushikana hehe nkawe Double J? Kuri je niteze ko ishikana ahantu imbere gusumba kubera ni audio video, kandi ujya video hari handi hantu ishika gusumba audio. Nguma ndonka n'ama message y'abantu batandukanye bo hanze, kubera hari umuntu bimutera ubunebwe kuja kurondera audio kuri YouTube, cumenga ariko aribwa muga ari video yumviriza yongera abona n'amasanamu. Ni ikintu ciza cyane kiratuma akunda n'umuziki bivanye n'ingene ariko arawumva canke ingene ariko arawubona. So je nibaza ko Imana idufashije uri special izongeza handi hantu heza kuruta. Uri special yasohose twamaze kuyibona, mbega nyuma ya uri special twitegiye indirimbo? Nyuma ya uri special indirimbo ni nyinshi mu bisanzwe. Urazi twatanguye gukora ngandi baza hari mu kwa kabiri ndibaza niho natangura gukora indirimbo ngaha, kuva kuri Koli ubu turi kumwe na Peniel, umva indirimbo sizike. Tuzobamenyesha umwanya mwiza ni wagera, tuzobamenyesha indirimbo ikurikira ingene yitwa. Ubu nibumvirize uri special barabe video baryoherwe, ni kubw'abafans ni kubw'abarundi. Uri special hariho abantu bako baravuga yuko yamaze gusohoka nibyo, ariko hari abandi bantu bari kuvuga yuko inyuma ya uri special hari indirimbo iri mu kuza iri collabo Double J feat Big Fizzo. Byo bari byo cyangwa se byo? Big Fizzo Big Fizzo je ndibaza nitworeka gukorana kubera niwe boss wanje muri kano kanya, kandi turirigwana kenshi muri studio. Rumva inspiration izoreka kuza, kandi indirimbo izoza mugasi novuga ngo ni ikurikira canke iki, ariko izoza tu. Ndetse ni imwe si n'indirimbo imwe gusa, turashobora gukorana na zitatu zingahe kubera turi kumwe turi bamwe. Akajambo ubwira Bantu Boy? Akajambo nobwira Bantu Boy, kandi si kubera turi muri Bantu Boy. Ndashima cyane, ndashima izo ariko barankorera ubunye, ndashima ingene tubanye, ndashima ingene bantahura kandi bakampa agaciro kanje. Ndabishima cyane, na cyane ko bivuye ku muntu nakuze nemera, ku muntu nakuze nubaha nka Big Fizzo. Ndamuzi nkiri muto cyane, nakuze nifuza kuba umuririmbyi akomeye nkawe. Rero kubona uno munsi ari mu bantu bashobora kumfata ukuboko nanje kugira banshikane ku ndoto zanje, urumva si ikintu gisanzwe kuri jewe.
ndamwubaha cyane kandi Imana imuhezagira akomeza afasha n'abandi bafite impano nkanje. Hama ku bafanzi bawe bitega iki 2018? Uyu mwaka nyene bitega ibintu bikomeye cyane, amakolabo yungaha indani mu Burundi no hanze gatoya. Hama wagendera Bujumbura TV kuri no munsi nirihe jambo witekerera kuri no mwanya? Bujumbura TV jeno nobwira ko nabandi borabira akarorero kuri Bujumbura TV kubera ikintu cha TV online ni ikintu giteza imbere umuziki cyane, uravye nko mu bindi bihugu biteye imbere ibintu nk'ibi biriho cyane, ariko ngaho usanga ari muri nka babiri canke batatu, umva ifoko n'abandi baza kubera promotion si ku radio gusa canke kuri televiziyo gusa. Na Bujumbura TV iriko irakora ikintu ciza cyane uko maze imisi ndabibona. Imana ibahezagire, mubandanye muteza imbere abarundi, mubandanye muronka n'ibindi vyuma vyinshi mukomera. Hama akajambo ubwira abarundi bakora gukurikira kuri uyo mwanya? Abarundi cyo nababwira nuko ubonye umuziki warahindutse cyane, umuziki warafashe iyindi korosi mu bisanzwe. Bavuga ko hageze ko badushigikira bataravye ngo nabo kwa naka canke bataravye ngo bafana naka, kubera twese tuduza ibendera ry'u Burundi bumwe, twese turi bamwe, ifoko dukorera hamwe tugasenyera ku mugozi umwe, hama tugateza imbere igihugu cyacu. Bashigikira abaririmbyi babo cyane cyane. Kindi naco imiziki si ku CD cyangwa ku studio, ni baje YouTube bagire subscribe, abarundi turonka ama views bazoba duteje imbere cyane. Muguheraheza hari abantu bari basabye ko tugirira akapela ya All Special. Muguheraheza nta kundi sezera abarundi mu kubaha akapela ya All Special, amace dusezerana nta kundi. Iwanje uzi kwa muri number moja, oh baby bigatari wowe ni noche, subiza umutima munda, sinzi gutera agahinda, ivyo bakubwira baraguhinda, my lover, subiza umutima munda, sinzi gutera agahinda, ivyo bakubwira baraguhinda. Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV ni Monday to Sunday. Na usikosi kujisubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ni Bujumbura TV. Kila siku nawaletea vipindi tofauti.